Sona imene adatipatsa ku parliament amanena kuno chitukuko kulibe chitukuko chimene ndikudziwa ine bwana chimene Professor Peter Mutharika ndikunama. Sona imene adatipatsa ku parliament amanena kuno chitukuko kulibe chitukuko chimene ndikudziwa ine bwana chimene Professor Peter Mutharika ndikunama. Anamanga technical school ilipo mwepapo kodi wali nthawi yangu ndi choncho nde DPP oye apita oye akunditseka poti wankhula ndi ambiri nali mawu ambiri oti ndilankhule bwana mundikhululukira. Salamu alaikum chifuka bwana wanga mongo salamu alaikum bwana msedekeseke boma tikutenga apa 2016 apa 2025 chimwemwe msandiseke. Amen. Chala mamba tikwese chala mamba DPP waye aini mevikalira timafuna rele ifeyo. Zikomo tutamakisana ni nthawi olemekezeka bwana Vice President mundilole nthawi ino ndadzutse a Deputy Delegate of Elections amenewa amene amang'anira zisankho tele kuno komsade nkhawa onabo Luwemba nthawi yanu zikomo kwambiri pachati mati kuchilendo sitiyang'anang'ana kungofuna kuthamakisana nthawi. DPP woye Salamu alaikum. Dini Muhammadi. Haleluya. A Vice President Bwana Alfred Gangata taenda nanu Kasungu Mchinji Dedza Lilongwe bwana ine ngati waku elections ndimafuna ndikupempeni bwana kuti akambalame ndi a district governor bwana Chiko cha Central Region bwana muchisiye kuno kusalimba. DPP wae pepani to asinyo pepani DPP wae bwana Vice President nsonkhano undwa ukulu kwambiri nsonkhano olo chakwera sanga kwanitse iyayi ndine wachisoni kwambiri ndine wachisoni posachedwa pa UTM anali ndi nsonkhano kwa Ngona ku 25 mulembi wawo wankulu Awire Tikalonga kuyamba nsonkhano mpaka na kumaliza kumangotukana profesa pano kusalima kuno mukwadziwa a senior council Tembeni ndi munthu wophunzira kwambiri ndiye munthu akakhaula anaphunzira timampatsa ulemu wake woyenerera komanso kuli akatswiri ena a science ntchito imene anaphunzira ndi manambala basi nkukhala naye amenewo ndi amene anapanga kafukufuku amachedwa Afrobarometer ananena kuti DPP masankho akubwerawa ipambana kwambiri. DPP wae komanso inu mukudziwa ife kumalawi kuno timakhulupirira komanso kulemekeza anthu a Mulungu. APAC bungwe limene limayang'anira tonse asilamu komanso a Khristu linanena kuti MCP masankho awa olo atapanga masenka amtundu wanji sapambana ya. DPP wae ndimafuna ndinena ichi Awire Tikalonga mudziwe kuti malemu Saulo Chilima ine ndinagwira nawo ntchito aliyesa amadziwa zimenezo ananena kuti chipani cha UTM ndi chaching'ono kwambiri sichingawine masankho. DPP wae akaliati akudziwa zimenezo akulu ambiri a UTM amene tinali msonkhano akudziwa
kuti Malemu Saulo Chilima navomera kuti chipani chimene kuchitsogolera ndi chaching'ono. Nchifukwa chake akafukufuku aja anapatsa 7%. DPP oye! Chofunika kuti UTM apange ndi chinthu chimodzi. Kulimbikira kwambiri kuti achoke pa 7%, mwina afike pa 7.5%. Koma kuti asiganizira kuti abwera kuntunda uku, siziteka iya, siziteka. DPP oye! Bana Vice President komanso atsogoleri, mudziwe kuti mmene alankhulira a district governor, President Chakwera ndi munthu wabodza kwambiri, ndi munthu wabodza. Inu mukudziwa Amalawi mukudziwa anakunamizani kuti fertilizer zakhala 4,000 mkantu. Chakwera sidembwali. Chakwera maina bambo Chakwera analemba mwana wake ntchito ku London ku UK. Koma takunamizani kuti alemba Malawi 1 million. Wairesi ya BBC inamufusa Chakwera kunena kuti kodi ndizoona kulemba mwana wako. Chakwera anakana. Chakwera sidembwali. DPP oye! Mafumu olemekezeka amene ali apa anafusidwa kuti adzapasa nswahara mafumu awa, koma kulendera nswahara ngati Chakwera sidembwali. DPP oye! A district governor athu alankhula. Profesa kuno anabweresa chitukuko kampani ya upanga sugar, koma bwana mudziwa kuti chodendeulitsa nchoti kuno sugar kulibe. DPP oye! Sugar kampani anachipangira profesa, koma sugar yo lero kulibe. Choyambirira tikupempheni kuti profesa azakonze nkhani ya chuma mdziko muno. Zikomo kwambiri, salamu alaikum. Chala mamba. Koma Salima yankuleti. Olemekezeka bwana Vice President. Kuno kumanzi kuno kuli mwana wanuso amene ndi Samuel Tembenu, lawyer. Nthawi ino nabo Tembenu ndikupatsa koni kuti anthu akuno kusalima mwapatse kwa Somoni madzulo wano. Zikomo kwambiri onabo Tembenu. DPP oye! Bwana Vice President Honorable Gangata, ndi timu yanu yonse, a Youth Director, a National, Bambo Chisale, a Regional Governor, komanso akulu nonse muli uku. Andipatsa 2 minutes. Koma takambirana ndi maikunje kuti ndilekaso 3 minutes zawo. DPP oye! Salima oye! Bwana Vice President, ine ndufuna mundilole ndiyankhule ndi anthu awa chifukwa awa ndi abale anga kuno kusalima. Zimene amafuna ine ndimatani a Regional Governor suti ndakuyiwalani ayi. Akulu pa 16 September kuli chiyani? Kuli masankho tete. Candidate wathu ndi ndani? Professor Peter Mutharika oye! Ndiye ine uthenga wanga ndi wakuti candidate wathu amene anasankhidwa ku convention ndi Professor Peter Mutharika. Sichoncho. Ena akumamunyoza kuti ndi okalamba, koma ife DPP oye! Ife tikaona munthu okalamba timati munthu wachani? Wanzeru. Professor Arthur Peter Mutharika ine ndinagwira nawo ntchito. Yeti ndi mtsogoleri wokhazikika, odekha, ndipo ali ndi masomphenya. Nde inu mukapita pa 16 pano mukavotere ndani? Akuti ndi mtsogoleri wa masomphenya chifukwa ndinagwira naye ntchito. Mtsogoleri wa masomphenya amene okhala ndi plani. Yeti Professor anali ndi plani akugwira ntchito.
kwa anthu ovutika osowa nyumba amamangira chani ana ang'ono anyamata amamangira machani ma vocational school nkhalamba umotu ndi mmene zilili kusalima pamene chipani chimene cha DPP chikuchitisa msonkhano.